Ncwadi kaLuka chapter number 6 sifunde from verse number 22 sizothandaza ngeke nibemde. Lapha verse 20 kunesihloko intsikelelo neziqalekiso. Intsikelelo neziqalekiso. Baba lizwi lakho eli sincede Thixo wethu. Siphume emakhaya sizothandaza wena, sizonqula wena, sizokhonza wena. Khonzeka ke Nkosi. Baba konke sokuqhubileyo kule ndawo. Ugqibezela ke moya ingcwele siphume sigoduke uthetha nathi ngezwi lakho elinyaniso elikukuphila. ngoKristu Inkosi uJesu waseNazaretha siyabonga. Amen. Intsikelelo neziqalekiso. Ncwadi kaLuka chapter number 6 verse number 22 funda mama. Verse 22. Hayi uyolo lwenu xa abantu bathe banithiya ngenxa yakhe unyana woluntu. Hayi uyolo lwenu xa bethe abantu banithiya ngenxa yegama lika Yesu. Bali bonke igama lenkosi. SiyakuDisemba bantwana bakaThixo sawuhlangabezana nabantu ngabantu. Nizawuchwethwa okwamaphela. Nizawuchwethwa okwamaphela. Naku lo msindiswa. Naku lo omginyileyo thina sawufumana uphi. Naku lo okholwa xaba izulu lelakhe. Kodwa lithi izwi lenkosi hayiyo lwenu. Bona mama hayi. Hayi uyolo lwenu xa abantu bathe banithiya ngenxa yakhe unyana woluntu. Hayi uyolo lwenu bawusigazi. Xa bethe abantu banithiya ngenxa yegama lika Yesu. Ngamanye amazwi bazalwane bakaThixo ndifuna niqonde kakuhle lento iyazondisa. Lento iyathisa. Ngiyazikhathe. Lendlela ayehlelo kokoko. Lendlela ihambi yenyukele. Uthi uba umzaye emapha ngaphambili ngubani othe izoba lula lendlela. Hayiyolo lwenu. Hayiyolo. Ngenxa yabantu abathe banizonda. Ngenxa yegama lika Yesu. Ungazibuzi imibuzo utheni ndangafuna kangaka ngabantu kodwa uzuqonde kakuhle igama lika Yesu liyazondisa abantwana bakaThixo. Hayiyolo lwenu. Hayiyolo lwenu. Bakhona isilungu esithi nje you can't beat them what? Join them. Hey! Asikwazi hlobo. Kodwa usukuvukela ivesi hayiyolo lwenu. Bathi benizonda ngenxa yegama lika Yesu. Igama lika Yesu liyazondisa. Kodwa ungabazondi wena mntwana kaThixo. Ngoba ngomso uzafuneka ushumayele kwabantu. Hayiyolo lwenu. Xa bethe banizonda ngenxa yegama kaYesu. Antethi ngomuntu ngozabegezela abantu athuka abantu abathina bathi xa sebezilwela abantu athi hey hayi intshutshiso. No thetha ngomuntu omele inyaniso uKristu. Omele inyaniso nje unyaniso kaKristu nje omele izwi. Kubonakala nje uzondela lonto le akazondela enye into. Uzondela ukumela inyaniso. Hayi uyolo lwenu. Babethe banizonda banithiya ngenxa yegama lika Yesu ukuyiqinisekisa umfakambanga esihamba naso. Usikelelekise izinto bless.
Balobele isilungu sale verse. Verse 22. What blessing awaits you when people hate you Blessed are you when people hate you. and exclude you. And exclude you. And exclude you. Yini mfaka mgebe seningaze ndi-exclude wena ngobani ubufuna ulindele ntoni wamba nento enzima mfana wami wamba nothixo nzima malibonke igama lenkosi sithi zenza abantu ngendlela kaThixo hayi uyolo lo muntu gqibezela mama qala 22 sikhriskana sendigqibile ngo hayi uyolo lwenu xa Yes. abantu bathe banithiya ngenxa yakhe unyana woluntu ngenxa yakho unyana woluntu yes benigxotha benigxotha beningcikiva uyazi unciliva nje uyancilivela nje nani nebona ndisenza beka leyo khoza ungancilivela nje lonto leyo bathe baciba fama ngawo kodwa bayezulu benza into right ukhoza uthixo because lo muntu akayenzi yena hayi avuyelane nabo kodwa izulu likaThixo linike bazalwane hayi yolo eligxotha nokuhlala kumzalwane ulindele konke bomza lindele nantoni nxa umntwana kaThixo lindele nantoni ngehla kodwa uqonda ukuthi xa ndihamba naye noma umsebenzi ukhona noma umsebenzi awukho noma ndiyafuna ifamily noma ndifunwa noma ndiyafuna enkonzweni noma kodwa ayiyona alibonke igama lenkosi haleluya siyabona baThixo ngoku siyaphakathi kwabantu ngabantu into ebetha abazalwane abaninzi namhlanje bathi bakungcikivwa bacaphukele ngabantu bekhula nabo bacaphuke bathi ikade into kaYesu izandizondisa ngabantu kanti izandizondisa kodwa funeka uvuka ivesi man kuthi hayuyolo lo muntu ongcikivwayo ngenxa yegama gqibezela mama gqibezela benigxotha beningcikiva benihlamba okwabancanyiweyo benihlamba kwabancanyiweyo beningcikiva intutshiso into ekhona abantwana bakaThixo intutshiso akuqalwa ngathi ukuthutshiswa hayi uza kumadoda akayihamba lendlela athutshisiwe endleleni umzalwana intutshiso into uzawuthutshiswa kodwa uThixo asuka benathi kuko konke ame nathi emadabini anzima beningcikiva beni-exclude benigxotha yintoni wena umsindisi otheni phakathi kwethu amagama azawuthetha azawuhlaba sisilinde azawuhlaba siswami kodwa xa songekho phakathi kwabaqale bathi heyi yabonakala ingenile nyani into alenziliswami kusisibani eneneni yena Thixo hayi nyama usindisiwe abazuthetha kamandi lokho ixesha kuwe bazawukhupha amagama ahlabayo uthi uyeza nje phana uyazazi wena awuzange nje kuthiwa ye nangumfundisi umfundisi bathi qhusakho insini boku khakakakaka nawe uzoqomba ingandenzela umjojo lento ngandenzela umjojo lento hayi ngiyawuthi uhoya umfundisi andifundisa futhi izwi kaThixo guqukani unkukani babazulu bisonto kwathi hayi miyeke hayi uyolo lo muntu gqibezela mama Verse 23 zenivuye ngaloo mini ya nisuke imitsi kuba ngenene umvuzo wenu mkhulu ezulwini kukumvuzo omkhulu emazulwini olinda abaKristu kukumvuzo omkhulu bona nje izinto indlela ezikuhlasela ngayo emhlabeni kukumvuzo omkhulu man bona indlela ezikuhawula ngayo endleleni zifuna ukususa nabe bekushayela izandla izolo namhlanje sebethethe into kodwa vuya qobe kunene haleluya hayi uyolo lo muntu oncikivwa wathutshiswa kodwa ungasuki umntwana kaThixo ngenxa yabantu
abangalaliyo ebusuku bene-stress ngoba lezi zinto abazithethayo ngawo phinde sibahle nxa sebelele ba eneneni Thixo akayenzanga uzoyiya laa nto. Haleluya. Enenenenene hayi akayenzanga kodwa ke ndiyithethile nathi uyenziwe. Hayi uyolo lo mntu ongcikivwayo ogxothwayo. Vuyani nigcobe kuleyo ngoba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Alibonge igama lenkosi. Ebazalwane indaba yokukhonza azona ungayithatha nje lula bosweni. Usathana unezistrategy ezinzima mbaka ezinzima. Alibonge igama lenkosi. Asilwi nabantu bantwana bakaThixo. Asilwi nabantu man. Kodwa silwa nemimoya engene ebantwini. Ukwenza kwethu ufuneka kube nomahluko. Ubone uba kungena umoya ongasonguwapho. Hallelujah. Matthew chapter number 5. Lama verse bazalwane ndisaba ukumele zibandla njengoba sakwahlukana nje. Ningalinge nigunqe bantwana bakaThixo. Senihambe kakhulu noThixo. Tsale ngamaviro mane unyaka wonke. Ningaphethiswa ngabantu bene agenda yabo. Alibonge igama lenkosi. Ningaphethiswa ngabantu bantwana bakaThixo bephushi agenda yabo. Alibonge igama lenkosi. Kodwa nina nihlale emgcini. Silindele ba ngoJanuary nxa siphinde sidibana apha. Singadibani sokubonakala baThixo hey. Hallelujah. Kodwa sidibane sengaba abantwana bakaThixo behamba indlela kunye. Hallelujah. Chapter number 5 verse number 11. Mthandazo wami. Uyifumene bebe. Cela ufunda bebe si yes. Funda bebe. Verse number 11. Verse 11. Ninoyolo nina xa bethe abantu banengcikiva ngenxa yam. Yeah. Benitshutshisa. Yeah. Bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoxa. Ninoyolo. Xa bethe abantu banengcikiva banitshutshisa. Bethetha izinto ngani bexoxa. Ninoyolo. Ufuna uhambe uziprova kwindawo yonke uba mina ndenzanga into ethi mina ndiyethi lelizwi lenkosi banoyolo. Xa bethe abantu bathetha izinto ngani bexoxa. Ngifuna siyibambe lelo ndawo leyo bexoxa. Uba abanyanisile guquka mzalwane. Hayi ungahlali uthi awasundenza nto. Xa benyanisile guquka mntwana kaThixo usene chance emhlabeni. Alibonge igama lenkosi. Banoyolo abamele inyaniso emhlabeni. Noma abantu bakathetha izinto ngani bekoka sisilinda. Le verse lapho uyifunde mama yasuka namandla mama. Holy Spirit. Ninoyolo nina xa bathe abantu banengcikiva ngenxa yam. Banengcikiva. Ungadibani nawe uyohlatshwa ngapha ethaveni etown 2. Kwazo etown 2 ethaveni nge26 kaDisemba. Ceba usifonele uthi hayi ndihlatshiwe ayintshutshisi ngamandla kulo Disemba. Azontshutshiso le kuye sibonke ubuyonxila wena. Ungadibani into ezingadibani. Intshutshisi yodwa. Hallelujah. Banoyolo. Xa bethe banengcikiva banitshutshisa ngenxa yegama lam. Bathetha izinto ngani bexoxa. Alibonge igama lenkosi. Kodwa masiyithethe nje inyama bantwana bakaThixo ibuhlungu nakuxolelwa masini. Uvela uva ipain ngaphakathi uthi yini Holy Spirit. Ngawo nxa sokuthetha ngawo uzulibala levesi ngamaxesha uba yho. Hayi manje ngasekeleleni ke ndifone ndithi hayibo. Alibonge igama lenkosi. Kodwa unceda ivesi mntaka sikahle.
bayihlalise phansi ithi bexoka. Thula uzole wena. Hallelujah. Sizawuthetha bawuzoyiya. Wathi bawuzoyiya ba last weekend. Undoda esiza kunye nawe kwathiwa hey wamhliwa ndithengisa insurance. Mali wonke igama lenkosi. The same people abathetha ngamandi kanjalo bawuzoyiya ngomso ogibisela ngamandla. Ngoba le ndaba abantwana bakaThixo mbonga uThixo thina sikayi nasenhlongweni. Lithi lokho saPaulos noSilas bathandazela intombazana yayinefufunya. Yayiprofeta ngomoya omdaka. Wathi wena moya wesholoku phuma kule ntombazana. Lawuphuma isholoku. Kwabonakala amadoda amakhulu esixeko ebesihla ngale sholoku bele ntombazana. Bakhathazeka ngoba iprofeta la ntombazana ngela sholoku. Lithi iBhayibhile babanjwa babethwa kakhulu. Batatshutshwa bafakwa enhlongweni. Tshutshiso le. Hallelujah. Bexo. Mali bonke igama lenkosi. Bancede umuntu ebezivulela nje. Ebaxelela uba wena ntontoni uyaxobe bafike bathi hey wena moya usholo. Lapho ngithimo la balusela lonto. Mali bonke igama lenkosi. Banoyoloke abantu abahlele ngelisweni laThixo. Xa bechuchiswa bechuchiswa bethetha izinto ngala abantu bexoka vuyani nixoka. Umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Sizosebenzela umvuzo apha seketshini bawunika. Asizange usebenzele uba sithandwe ngabantu bonke. Ifamily zethu bezisithanda siphila amahlazo siphila inothanda. Kodwa wakufika uthethe ngoYesu uqale wakhela umkhaya. Siphathele into yasentshona. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Qhubezela mamfuna le verse funa iqala phela uzofunda 11 no 12. Ninoyolo nina xa bathe abantu banengcekiva ngenxa yam benitshutshisa bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka. Bexoka, yeah. Vuyani ke nigcobe. Vuyani nigcobe. Hey, iBhayibhile bantakwethu hayi. Uzawuvuya njani ixoka ngawo? Lapho khona uzawuthesteka khona uba ingenile njani nalento. Ngoba awuzuyithanda xa ithetha ngamandi ngawo kakuhle kufuneka ngokuzinaka amavesi applyayo anzima. Unobuncina bonke nobufakazi bonke ngavesi ba bayaxoka abantu. Kodwa lithi iBhayibhile hey vuyani nigcobe kunene. Nihleli kuyinyaniso. Hleli kuyinyaniso. Intshutshiso ezehlelayo umntana kaThixo. Futhi umuntu ohlala zintshutshise ngokwelevel akahamba ngayo noThixo. The more, hallelujah. The more uyinyuka uhamba noThixo, the more nentshutshisa ziyaziba ninzi. The more the basithina sasilungu segeography the higher you go. Malibonke igama lenkosi. Ezoshaya ngaso mbangazi kwilevel yakho. Futhi uThixo uthembe wena ndoda ubuzawuzimanage ngoba lethi izwi lenkosi akasivumeli isilingo esingaphezulu kwamandla wakho. Omnye ongehlela into kwehlelayo wena angakhayeke entsindisweni kodwa wena uyaziwa uba uzawukwazi ukumelana nalento. Futhi ungqine ngomso. Uthi kuStorm sika 2025. That uYesu inkosi. Kuhlabe kumuntu ohleli phansi athi xa bedlula kwezinto mbaka kuzawudluleka banakuthi. Kuzawudluleka. Uzabamuzo ebephilo Yesu la. Ebephilo Yesu la ebekhona. Futhi sekhona nangoku. Malibonke igama lenkosi. Lapho khona izulu lishaya izandla ngela xesha. Simkhonza sigula abantwana bakaThixo. Simkhonza singaphangeli. Simkhonza abantwana bakaThixo simkhonza ngoba kulungile. Kodwa simkhonza ukuze kulunge. Hallelujah. Hallelujah. Funda ke mama verse number 12. Vuyani ke nigcobe. Vuyani nigcobe. Kuba ninomvuzo omkhulu ezulwini. Kuba ninomvuzo omkhulu ezulwini. Vuyani nigcobe. Kuba ninomvuzo njani abantwana bakaThixo? Ezulwini. Asiyami indlela engazange yathi utsho njalo ntantomzana.
Uyanjiwe ngamaqhawe lamadlelo. Futhi ayihamba aqabela ithi iBhayibhile ebantwana bakaThixo uJames indoda yomlilo